Ning kachedok ning kachehang amen jume-o. Ning kachedok ning kachehang along pherere puta un-edetlo nekai along. Athe lapuson akachongthui akachobai si ne kachetong. Tan ongte non akai along jokta chetongte langbon. Komatne abangphu aning ke-oi ahut, kachiru ahut, nangli padokdun tahai, nangli baidun tahai. Lasi nangli padokdunde baidunde aphrang, aphrangsi nangli charjutha. Halabangso amonit nangliphan aningsi nangke-oi ma, mate nangliphan aning nangkangsamsi kedo ma? Non malom amonit atum SMS reply kave penta aning chepa-oi are titi. Lasi labangso alam arjunon. Jongsi nangliphan important nangche-enpik, nangliphan akenangsot pu nangchemathapik abangphu pulo tangte, bike vekvoi, gari motor vekvoi penta nangliphan reply po. Jongsi nangliphan important nangchepipe, jongsi nangliphan akenangsot pu mathathe abangphu pulo tangte, hem ingni lun penta nangliphan reply nangpidundelo. Ingprim pen hon aphanta matha un-e. Kedo ke kaiketa chekakdakji. Bonsita latum chetonglo tangte, pe ri punon, ko-an akangrak akethe ma, roisi puthot pamethulap titik. Lasi ilitum ta puthot chingrumlonang, puthot chetonglonang. La epi longri aphan puthot lirseng pen aphrang ason padothulonang. Nangphan nangpuji pusita kopisi ne nangpujilang? Nangkanghon kelongji aphan nangkanghon aphi aphi nangdun ta, nangsi nephan karnuknei atalo along ne ingbai tekanglo. Ne ingbai tekangphit pusita ne nangphan kopisi nangpujilang? Nonke kosonsi kepar nangjima, labangso atalo along kosonsi kevek nangjima? Kevek nangji ta ne charli-etlo. Halabangso amonit atum ajok apharman ta man un-e. Kachingthang ape rik kachelar ason, aning angthin kachelar amonit atum. Jopangthang kru-angsi dolo la nening ingthin. Ne chichininedetlo, ning kachedok ning kachehang apotsi keso-itlo ma? Mate ning kachematha apotsi keso-itlo ma? La nening ingthin. Ning chibitha labangso alam. Joike penle ning kachedok ning kachehang kelongji kali. Lapen anuttin abangphu akopai alongle kachingkime, aning keme abangphu kelong-etji kali. Ingdeng isi dolo. Ne nangphan ning nangkachingsampik ajoine pen ne methang nening ingthin ahem che-osi nangning ingthin along kedoji aphan anta ne mathalo. Bonsitame pini arni halabangso aning angthin along anut kaprek ahemsi nangmantanglo. Nang pen ne lam kachethan kachingki dopik tahai. Bonsitame ne kaningje alamthe tin along nephan nangkiputotlo pu masap ta nangchemathari. Athe nang pen angton alam chethan-et-elang.